Di sada luat adong ma sada keluarga na marsihaholongan, i ma keluarga ni Amang Julius dohot inantana. Adong ma tolu ianakhon nasida, dua hame baoa dohot sada boru siampudanna. Di na sahali marpupu ma nasida di tongatonga bagas, laho mangkatai taringot tu sangkap ni si Taruli na naeng marsikola. Nian tangkas holan si Taruli nama boru na so hundul di perguruan tinggi. Alana dua ibotona nunga lulus kuliah jala nunga karejo di luat na asing. Songon na disangkapi rohangku do marsikola tu luat na baoa i, asa boi mamboan goarmuna. Ba, dao di na i boru. Alai boru, diboto ho do, ndang adong hepeng hatotoon. Antuari manggadong ma hita siganup ari i. Toho do boru hita na pogos, alai molo disangkapi ho do na marsikola i, paboa ma tu ibotom asa diurupi ho na marsikola i. Boha tutu ito, ndang so bagak rohangku sikola ito, naeng ma nian gabe guru ahu songon na siningtoto ni rohangku. Molo huida hamu na marsikola saleleng on, gabe bagak rohangku asa songon hamuna ahu. Alusi ma bang. Baen ma itongku, urupi pe ho na marsikola i, asal ma saut na di rohami. Olo ito, pas do ito. Asal ma adong gelarmu bangga do natuatua bang. Urupi hami pe ho. Toe ma boru. Marsikola ho, mora ho, na denggan i. Dung sidung nasida mangkatai, lam semangat jala hinsa ma si Taruli laho marsiajar songon i dohot angka ibotona na laho pasikolahon ibana. Boha ma asa tung masuk perguruan tinggi halak i songon na di bagas rohana i. Di sada tingki masuk ma si Taruli tu sikola i, i ma sikola na ditudu rohana i jala borhat ma ibana tu huta pangarantoanna i. Inong, inong, borhat ma ahu. Tangiang hamu borumuna on di huta Silebanan. Asa mangolu jala. Burju-burju ma uda itongku. Ingot na poda nami. I do ito, pas do i da. Sada pesanku ma tu ho, unang pola pikiri na marhallet da, ingkon fokus do ho na markuliah da. Borhat ma ho boru, tondingku do na paranak dagingmu manang di dia pe ho mangalangka. Boru. Ingkon hasea do ahu asa tung boi huboan goar ni damang dohot dainang. Boru. Boru. Dung sadia laon marganti ma ari, marganti ma bulan. Nunga sataon be si Taruli di huta ni halak Sileban i marsikola. Jala adong ma sada baoa dongan-donganna, i ma na margoar si Bintang. Uli do rupa ni baoa i jala timbo, jala bontar do anggo baoa i. Laos i do mambaen longkot roha ni si Taruli tu ibana. Baru adong ma sada dongan akrab ni si Taruli di kampusna i, na margoar si Tiar. Si Tiar on do dongan ni SMA ni si Taruli, jala sada kampus ma nasida. Sude do parngoluan ni si Taruli diboto si Tiar on, ala na umbaen nasida mardongan mulai dakdanak. Sian. Bege ma jo hepengku. Kadang adong, ndang dikirim dope hepengku. Adong disi ditiopku apala 200.000, apala sahali mangan. Tolong ma jo, sian. Ba oke, ndang adong nian isikku saonari. Paima ma jo da, ditelpon dainang, asa dilehon tu ahu saotik, baru lehon tu ho. Bolas, sian, telpon ma da. Horas inong, boha kabarmuna disi? Bah, horas boru. Sehat do nian hami dison, boha ho disi? Sehat do ahu inong. Songon on inang, pala hutelpon hamu, kirim jo si Umisik ni apala 200. Ai naeng manggarar buku au dison inang. Ai na baru dope hukirim hepeng tu ho, nga intor habis. Alai hukirim pe annon tu ho, hudok pe annon tu ibotom, atik boha adong ditiop halak i. Olo inang, mauliate parjolo da inang. Sidung ma nasida mangkatai dohot si Taruli, tor didok inongna i ma tu amantana dohot gellengna, na dipangido si Taruli hepeng i. Huroha marpungu hian do nasida di jabu dung sidung mangan. Sude do na sajabu i mambege pangidoan ni si Taruli i. Ima da Pak Juhus, hurang ninna hepeng borunta i naeng manuhor buku ni si Taruli. Adong do hepeng disi Pak Juhus? Bah, na hurang do hepeng ni ibotongki. Nah, lehon ma tu ibana. Unang gabe dang mangan ibotongki da. Alai hupaboa ma jo tu si Goklas. Goklas, songon tu ho ma. Aha inang, aha na masa? Ima da, manjalo hepeng ibotom, alai nunga adong nian sada baomu asa marbinoto do ho. Oh i do. Toe ma, baru gajian do au, alai saut ma tu da. Holan pasimangan ma tu jabuna inong. Alai saut ma i, adong ma sitorop. Olo inang. Dipapungu ma nasida ma si Umisik i, laos dikirim ma tu si Taruli. Ala ndang diboto umak ni si Julius laho mangkirim hepeng i sian bank, ditongos ma nasida ma hepeng i, jala ditarik si Taruli, laos dilean ibana ma tu doli-doli donganna i. Nang ma hepeng on, jolo ma. Mauliate da sian, manang ho do sidok ni tolu. Molo hurang dok tu au da. Oh, laos sian. Dung dilehon si Taruli hepeng i, laos torus ma diulahi ibana na margabus manjalo hepeng tu natuana. Sahali di luat na asing i mangkatai ma si Tiar dohot si Taruli di sada kelas. Ai diida si Tiar pangalaho ni si Taruli na sai laon, ndang denggan be. Nunga sering tarbereng ni ibana si Taruli laho tu inganan na so denggan mangihuthon donganna i, songon tu inganan ni angka boru-boru na ro maridaon. Di na sahali sakelas ma nasida dohot si Tiar di kampus i, jala di tingki i sahalak ni si Taruli dope na ro di kelas i. Ro ma si Tiar na mamboan angka tasna laho kuliah sadari i. Bah, bodi, songon na repot do ho, aha dikerja ho? Malo pe na kuliah ate, ayo nang butuhkan, nang cuci roham. Tapi mari do gaya soal do, bah. Lu gitu gaya, betul. Tahu lu gitu satu son, di untuk kau bawa, di untuk kau satu son. Lu biar gaya, biar kau orang-orang. Bisa dipikiri, oh, yang datang di hutan. Kau nang baju dah, aku di rumah lagi kita. Tas mau kau, nang kau bawa dulu, pasang dulu kau. Asa diboto ho ma na masuk. Kan kau yang jadi anak mama. Ingat ya, selain orang anak mama. Lagian itu pe panggilan dia begitu. Pe musik kau mau songko. Dan itu dari bawa itu. Saya mau tahu orang harus menjadi tuan di hutan. Mana dulu pada tuan di hutan. Lagian, ido koko, iboto ho do mangalehon hepeng tu au. Toho di, iboto ho do mangalehon hepeng tu au. Alai iboto ho sian dia hepeng i dipanggomaki nasida. Iboto ho do kan hepeng i nasida manabu. Alai i porlu dope saringan hepeng, laho mangoli bohong ni halak an. Porlu dope bohong ni halak an i sinamot. Ndang pola saringan. Ayo, si hepeng i pe, jangan urusan si. Eh, boru-boru aha do mulai.